بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана вай мархан хьолаш дуьйцуша, мархи бетта марханчий хьолаш дуьйцуша, мегарг, мегар доцург хьехоша вай хьаяхьаш йолу эфираш ю, суьйренна. Ткъа тахана вай ша и мархан хьолаш вай дийцар дукхахдарш. Бусалбачу нахана оьшу аьлла хетарш, вай хьехо деза аьлла хетарш вай хьехадира. Ткъа тахана, иншааллах, Лайлатул Къадрах лаьцна хьехор ду вай. Лайлатул Къадрах лаьцна хьехор ду вай. ТӀаккха цунна гондахь долуш долу къамел, тӀаккха иза муьлха буьйса ю, тӀаккха мел еза ю. Цу хьокъехь Ӏеламнаха я деанарг, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцинарг, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьехадинарг, иза хьехор ду вай. Ткъа ша и Лайлатул Къадра вайн ма-хаъара сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина ду цунна дозалла. Къуръан чохь хьахдина ду цунна дозалла. Вайна хаа дезаш дерг иза ду, иза цхьа Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш я цхьа разногласие йолуш вопрос дац иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала: «إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر», аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала аьлла вайга ша и сийлахь долу Къуръан, «حم والكتاب المبين», аьлла кхечу аят чохь. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة», аьлла. «حم», аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала хьахдо, «والكتاب المبين». Окху билгал долуш долу жайнаца, билгал долуш долу жайнаца чӀагӀо еш, «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Баккъалла а ша и Къуръан вахьдорсина ма ду, беркате буьйсанна аьлла. ТӀаккха цхьанхьа беркате буьйсанна аьлла, вукху Къадар сурат чохь вайн ма-хаъара, вайн массарна девзаш долу, ша иза вахьдорсина في ليلة القدر, и Къуръан ша вахьдорсина ма ду оцу буьйсанна, Лайлатул Къадрехь вахьдорсина ма ду ша иза. «وما أدراك ما ليلة القدر». Хаий хьуна, хаий хьуна цунна дозалла, оцу Лайлатул Къадри мел еза ю хаий хьуна иза, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «ليلة القدر خير من ألف شهر». ТӀаккха и Лайлатул Къадр ю хьуна 1000 буттел гӀолехь. 1000 буьйсал яц, 1000 буттел гӀолехь аьлла. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала иштта езина ю иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн дайтина совгӀат, вайн байтина къинхетам бу иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн дайтина беркат ду иза, тахана жим гӀийла верг, тӀаккха ойла еш верг, юхакхета везаш верг, тӀаккха ца еш йисана Ӏамал меттахӀотто еш верг, АллахӀ Дала царна баийтина кхаъ бу иза. АллахӀ Дала царна баийтина кхаъ бу иза. Цундела, «فيها يفرق كل أمر حكيم», боху АллахӀ Дала. Оцу буьйсанна билгалдоккхуш ду шуна мел долу хӀума, боху АллахӀ Дала. Хьикмате долуш долу мел долу хӀума, хӀун боху ду, кхел боху ду иза. Кхел цу буьйсанна билгалйоккхуш ю боху ду иза. Иза Ӏеламнаха сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдаккхаре терра, Ӏеламнаха хьахдо, иза шаран йолуш йолу кхел юй, шаран йолуш йолу кхел. Иза ю боху цу буьйсанна билгалйоккхуш ерг. ТӀаккха и шаранна, то есть тӀедогӀуш долу шо дуй, я дӀадахана долу шо дуй, иза билгалдоккхуш, цига чохь хила дезаш дерг, даханерг, иза билгалдоккхуш хьал ду боху иза. Иза цхьана шар чохь долуш долу къадар юй, цхьана шар чохь хила дезаш дерг, лела дезаш дерг билгалдоккхуш зама ю иза. И сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнан царна езина-кх иза. То есть и шен еза хилар сов цу буьйсанна билгалдоккхуш ду и хьал. Телеграм чохь хезаш вуй те со? Телеграме нет тебя, бах. Яра айдина долу куьг хьа ма ца делла соьга окху чохь. Собар де. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Куьг айдичара хьа ма ца делла соьга. Хезаш вуй хӀинца? Хезаш ву. Кху хьалха хезаш варий? Чувелла суна хаз. Аха. ДелхӀана вара хезаш, тахана вацара. Тахана вацара, вацарий хезаш? А, тахана хезаш вацара. Марша вогӀийла. Делера салам, маршалла, беркат, къинхетам хуьлда. И галъяьлла эр Telegram, походу, галъяьлча тера ду вообще. Ма дийца? Ха? Ма дийца? Да, и селхана яра иза иштта, кхузахь болчарна ца хезаш яра ца иштта. Яра хьаллеттам яра сан эфир, иза вообще эфир гуш а яцара бац цхьаболчара. Иза обновление, иштта разные церах доьзна долчух тера ду, Telegram обновление чу ца. YouTube чу хьа дӀахьеца ю ба. Эфендим, тӀаьхьара тӀаьхьа долчу хенахь ас вудина хаьа. ХӀа. Петличка шайла хӀума тӀе а тесна, эфир хьалха а тайна. Микрофон хьалха ца латтош хьехам бина. И дукха бахьанаш лелийча хуьлуш ду иза обычно. Перестраховаться дан волуш дуй. И аса-м нисъеллера, сан агӀо меллиг нисъяра, сан Telegram летта яра, хьехам дӀабоьдуш бара, массо а нормально дара. Просто гуш ца хилла-кх иза системи чохь. Система гал иккхай вай. Сан связь на 5 с плюсом ю боху, салам, маршалла ду YouTube чохь, кху YouTube чохь. Джулейбиб, спа Абу Халид, хьан связь дӀахьеца ю хьуна боху YouTube чохь чӀогӀа. Сан связь 5 с плюсом ю боху. Ну хьо. А YouTube чохь со хезаш хир ву аьлла, хилла хир ву аьлла хета суна. ТӀаккха дуьххьара дуьйна хезаш варий со, Нухь, YouTube чохь? Иза, и меттиг ю вай сохраняться деш, цундела кхузара дӀахьур ду вай къамел. Со кхаьччера дӀахьур ду вай. Да, хезаш вара боху. ТӀаккха вай Лайлатул-Къадр буьйса, Лайлатул-Къадр дозалла дуьйцуш дара вай, Къуръан чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдинарг хьахдира вай. Иза 1000 баттал а гӀолехь ю аьлла, иза беркате буьйса ю аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша беркат тӀе а язйина цу буьйсанна, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхел язъеш буьйса ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху дуьнен тӀехь лелар долу, цхьана шар чохь лелар долу, Лавхьул-Махьфуз тӀера вай стигалан тӀе вахьдалош, и ша язйина долу кхел вахьдалош буьйса ю аьлла-кх иза Ӏеламнаха. ТӀаккха и ша, вайна ма хаара, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвеш хилла ю иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамал еш хилла ю цу чохь. И вай ма-аллара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀаьхьара 10 буьйса тӀееанчул тӀаьхьа, и тахана 10-гӀа долу марха ду-кх вайн, то есть хьалхара дакъа дӀадаьлла, мархий бутт кхоалгӀа долу дакъа дӀадаьлла, тахана хьо Ӏайха йина йолу Ӏамале хьажа веза хьо. ХӀун дина ахь? Мел къахьегна ахь? Мел хийцавелла хьо? Мел болх бина ахь? Хьалхара 10 ден чохь, масалан. ТӀаккха цхьа а хӀума хийцаделлий хьан, мархий бутт болабаллай, болабеллачул тӀаьхьа цхьа а хӀума хийцаделлий хьан? Ахь ойла е еза. ТӀаккха хьайна тӀаьхьа болх бан беза. Ткъа муха ду хаьий шуна, тахана хийцавалла муьлххачу хенахь тӀехь дац. ТӀаккха цундела вай беш а бу и хьехам. Адам самадалийта, нахана пайда хилийта, вайна ваьшшана пайда хилийта, нахал хьалха. Ткъа цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, само еш хилла ю иза. И тӀаьхьара хан юй, мархий баттан тӀаьхьара хан. Дуьххьара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даже цхьаболу Ӏеламнаха хьалхара 20 дийнахь чохь иӀтикаф деш хилла олу цо, цул тӀаьхьа сецдалло цунна хьал, и Лайлатул-Къадр мичахь ю ца хууш, чӀогӀа лоьхуш эр ду-кх вай. 20 ден цо иӀтикаф деш хилла аьлла деана. Цул тӀаьхьа догӀуш и Дала билгал доккхуш, доккхуш билгал деккхина и денош, тӀаккха цо тӀаьхьара 10 ден чохь иӀтикаф деш, цу тӀехь сеца иза, и оцу 10 ден чохь дуй вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала билгал дина иза, оцу 10 ден чохь, нечётный буьйсанашкахь дуй АллахӀ Дала билгал дина вайна иза. ТӀаккха оцу нечётный буьйсанаш юкъахь а сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца мелла а герга йолуш йолу хан а билгалйина вайна. Ткъа иза цӀена билгал ца дар цуьнан хьикмата Ӏелимнаша хьехадо иза нахе къахьегийта, сийлахьчу АллахӀ Дала. Цхьаболу Ӏелимнаха иза дӀасалелаш ю боху. То есть цхьана шарахь 21, вукху шарахь 23, вукху шарахь 27, иштта лелаш ю боху иза. Цхьаболчара иза массо а хенахь цхьана ден чохь ю аьлла. Муха далехь а вайна билгал дерг хӀун ду? Иза билгал юй хаьа вайна, иза билгал еза юй хаьа вайна, и билгал ларо езаш юй хаьа вайна, билгал цу чохь къахьега дезаш дуй хаьа вайна. ТӀаккха цу чохь хьегна долу къа, масалан, вай хьалха элира иза, 43 шарахь Ӏамал йинчу санна ял ю, 43 шарахь санна Ӏамал йинчу санна ял ю цунна. Ткъа цундела иза хӀора дийнахь догӀуш дац, шар чохь цхьа Ӏоза бен догӀуш дац и ди, цхьа Ӏоза бен дац и ди шарахь. Ткъа цунах и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дитина долу суннат дуй, вайн Делан Элчано дитина долу суннат иза къахьегар ду. Делан Элча ша волушехь, шена дӀадахана долу, тӀедогӀур долу къиношна гечдеш волушехь, АллахӀа шена гечдеш волушехь, Делан Элчано къахьоьгуш хилла-кх. Цигахь муха деара вай хьалха хьахдира-кх иза, цо и буьйса أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مئزره аьлла. Хьахдира-кх вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀаьхьара денош чудогӀучу хенахь кечам бора цо. شد مئزره боху кечам бар ду. Ша цхьаболчара кечам бар ду аьлла, цхьаболчара шен доьзалх юхакхетар ду иза аьлла, цхьаболчара къахьегар ду аьлла. Иза оцу хӀуманна тӀеоьрзуш хилла-кх, тӀеверзар ду-кх иза. ТӀаккха и тӀе а вирзина, буьйса денйора цо, доьзал гӀатта бора цо, цу хӀуманна кечам бора цо, къа а хьоьгура цо цу тӀехь аьлла. Хьадисехь деана ду-кх вай хьалха а дийцира иза. А цунах иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду шуна. ТӀаккха и Лайлатул Къадра муьлхачу буьйсанна лаха еза аьлча, иза вай хьахдира, и 21 буьйса ю. Цу тӀехь Ӏелимнахан йоккха разногласие ю, иза именно билгалъян гӀерташ Ӏелимнаха цхьацца тайп-тайпана хьадисаш чохь ма дарий. ТӀаккха 21 аьлларш бу, 23 аьлларш бу, 25 или 27, 29 аьлла. Мел и мнение йолуш ю. А царна юкъера уггар чӀогӀа яга цхьаболу сахьабаш дуй биъна йолу агӀо юй, дуй биъна йолу агӀо. ВаллахӀи, аьлла, чӀагӀо еш, дуй биъна йолу агӀо, иза 27 буьйса ю. Ибн Ӏумарс дуьйцу иза: «من كان متحريها فليتحرها ليلة السابع والعشرين», аьлла. Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шена а хезча, Абу Дауд, Тирмизи, Муслимс далийна хьадис ду иза. Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш и буьйса ларочо, и ларъеш илла билла гӀерташ далехьа, и буьйса 27 буьйса, 27 буьйсанна тӀехь къахьегалаш аьлла. Убай ибн КаӀбо вообще дуй биъна цу тӀехь. «والله الذي لا إله إلا هو», аьлла. Ша Делаца чӀагӀо ма йо ша, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу, шена бен Ӏибадат дан хьакъ доцуш волу Делаца чӀагӀо ма йо ша, «إنها لفي رمضان». Баккъалла иза мархин баттахь яа ма ю, «والله إني لأعلم أي ليلة هي». И муьлха буьйса ю ма хаьа шена, Делаца чӀагӀо ма йо ша. «وهي الليلة التي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيامها». И Делан Элчано тхоьга гӀаттае аьлла буьйса а ма ю иза, «وهي ليلة 27». Иза 27-гӀа йолу буьйса а ма ю аьлла. ТӀаккха чӀагӀо йо Убай ибн КаӀбо. Иштта чӀагӀонаш бакъдерг аьлча, иштта кхечу хьадисашкахь еана ю иштта сахьабашкара. Иза, масалан, цхьаболчара 21 ю аьлла, ткъа цхьа Делан Элчан заманехь 21 буьйсанна юьйжира аьлла а ду. Ткъа цундела иза разногласие йолуш вопрос ду. Как бы цхьа, муха дича уггар чӀогӀа внимание 27-й негӀите еш ю, вот, иза цу тӀехь вай сацам хуьлу, амма иза муьлххачу буьйсанна хила йиш йолуш ду иза. Муьлххачу буьйсанна хила йиш йолуш ю, и 21, 23, 25, 27, 29. Даже иза-м дуьйцуш дац вай, и нечётный а йоцуш, даже чётный буьйсанна а йожа мега аьлла Ӏелим нах бу шуна. Чётный буьйсанна йожа мега аьлла Ӏелим нах бу цара, уьш сен тӀе тевжина, Ибн Таймийас хьахдо иза. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу хьадисашкахьа, и тӀаьхьа дисина долу буьйсанна, тӀаьхьа дисина долу денош ду, уьш хьехдина, цхьа де дисинчу хенахь, кхо де дисинчу хенахь бохуш. Ткъа цу тӀера, если дагардича, и чётный буьйса хила аьлла Ӏелимнаха. ТӀаккха, соответственно, иза хила йиш йолуш ду аьлча, хила йиш йолуш-м ду иза кӀезиг далехьа, Делан Элчано ша билгал дина а ма ду иза хьадисехьа, иза нечётный буьйса ю аьлла. ТӀаккха нечётный буьйса ю, цунна герга дерг иза нечётный буьйсанна хилар ду. ТӀаккха оцу нечётный буьйсанна шукъера уггар езиг 27-г ю, уггар чӀогӀа лар вай ешиг. Ткъа иза билгал ду. ТӀаккха ша цуьнан билгалонаш а ю цуьнан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «تطلع الشمس في صبيحة يوم بيضاء لا شعاع لها». ТӀаккха иза шолгӀачу дийнахьа, то есть Ӏуьйренна, оцу Ӏуьйренна, малх хьалаболучу хенахьа, зӀенаш йоцуш, кӀай болуш хьалаболу аьлла Ӏеламнаха. И малх буй, то есть тӀе хьажалаш цунна даже. ТӀаккха иза малайкаш дукха долуш, малайкаш дуьнен тӀехьа оцу буьйсанна хила долу малайкаш дукха долуша хуьлу аьлла цхьаболчара. ТӀаккха и буьйса маьрша хуьлу, спокойно хуьлу аьлла а ду, мох боцуш, спокойно хуьлу аьлла а ду. ТӀаккха иза цу аят чохь деана долу даш тӀетевжина аьлла Ӏеламнаха. Цундела иза билггала Лайлатул-Къадрех деанарг ду. Цундела вай иза тесна ца дуьтуш, цхьа жимма шен кийрахь ийман долуш волу сага, иза, цунна иза тӀехдалийта йиш йолуш вац-кх иза. ТӀехдалийта йиш йолуш вац иза, я цунна тидам ца беш, иза Ӏаддита йиш йолуш вац иза, хӀунда аьлча иза Делан къинхетам бу иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн байтина Делан къинхетам бу иза. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата хеттинчу хенахь: «Я РасулаллахӀ, и шена юй хиъна, и шена билгалдаьлча, хӀун дан деза ша цу буьйсанна?» аьлла, аьлча, Делан Элчано аьлла-кх цуьнга, дуьхьа ден, «قولي», аьлла, «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», аьлла. Боккъалла а хьо къинхетаме верг ма вара, гечдеш верг ма вара, гечдеш хазахеташ верг ма вара, гечдехьа суна, ала аьлла Ӏайшатига, радияллаху Ӏанха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу весет ду иза. Цундела иза уггар чӀогӀа дерг ахь цу буьйсанна дийр дерг хӀун ду, дуьа ду-кх. Уггар чӀогӀа оцу дуьхьан юкъера ахь дийр дерг хӀун ду, гечдар дехар ду-кх. АллахӀе гечдар де. АллахӀ Дала хьуна цу буьйсанна гечдой, хьуна цу дуьхьан жоп делла, АллахӀ Дала хьуна гечдахь, хьуна дуьненна а, эхартана а сингаттам бац хьуна. Ахь иза: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», аьлла, АллахӀ Дала хьан иза къобалдахь, хьан АллахӀ Дала хьан иза къобалдахь, сийлахьчу АллахӀ Дала хьуна тӀебоссош къинхетам бу-кх иза. Кхин цхьа а сагатта хӀума дац хьан. Цхьа а сагатта оьшуш хӀума дац хьан, я дуьненна а, я ваха везаш йолу заманна а, цхьанна хӀуманна сагатта дезаш вац хьо, АллахӀ Дала хьуна гечдахь. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта аьлла ду иза. Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехь Абу ХӀурайрас дийцина долу, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبك». Бакъволу и Лайлатул-Къадр буьйса Делах теша а тешаш, то есть цунах деана долу хабарах теша а тешаш, цуьнан дозаллах а теша а тешаш, Делан къинхетамах теша а тешаш, шена ял хиларе са а туьйсуш, احتسابا, иза дӀагӀуттахь боху, «غفر له ما تقدم من ذنبه». АллахӀ Дала цунна дӀадахана долу къиношна гечдийр ма ду. АллахӀ Дала цунна къиношах цӀанвийр ма ву иза. ТӀаккха къиношах и цӀанвеш хилча, масалан, цу буьйсанна нислахь, тӀаккха цунна АллахӀ Дала гечдеш хилахь, муххале ахь дехна долу дуьхьан жоп луш хилча, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна баийтина къинхетам хили билгалдолу-кх вайна иза. Цундела вай я сема хила деза. Вай сема хила деза цу тӀехь, иза тӀехдалийта йиш йолуш дац вай, я цунна лерам ца беш, цунна цу чохь Ӏибадат ца деш, иза дӀаяхийта йиш йолуш яц и буьйса. Бусулба волуша, Делах тешаш волуша, Делах кхераш волуш волу бусулба сага иза дойла а дац, я иза йогӀуьйтийла а дац. Иштта доцца цу хьокъехь аьлча, Лайлатул-Къадрах доцца аьлча дукха дахда а ца лаьа суна къамел, цул тӀаьхьа вай хаттар-жоп луша хӀума дийр ду вай кху тӀехь, ас тоам бо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Фатхьа, хьайн тӀетоха лаьа, тӀетоха. Я, Дела реза хила кхачам болуш хила. АллахӀ Дала Лайлатул-Къадр буьйсанна, оха марха баттана беркатах ма догӀийла-кх вай. Амин, амин. بارك الله فيك. Ибн Къаййима аьлла дара иза, Абу Халид, я Ибн Раджаб Хьанбалис аьлла дара иза, цу буьйсанна дика, пайхамар хьадис ма ду иза, субхьаналлахӀ, цу буьйсанна диканах ваьлла, АллахӀ диканах ваьлла ву аьлла. ХӀа, «من حرمها حرم الخير كله» аьлла, ма я? Цу буьйсан, ша мархи баттах, мархи батта хьокъехь ду иза, мархи бутт чу а беана, оцу мархи бутта геч ца деш араваьлла волу сага, то есть шена геч ца деш араваьлла волу сага, иза «حرم الخير كله» аьлла а ду, иштта Лайлатул-Къадр хьокъехь а ду. ТӀаккха буьйса латтар санна, мархи баттахь, мархи бутт латтабар ду, буьйса латтар ду, иштта отдельно деана. Кху Лайлатул-Къадр хьокъехь а ду, «من حرمها فقد حرم الخير كله» аьлла. ТӀаккха и Лайлатул-Къадр ца лацалуш, иза лар ца еш, иза тӀехъялийтина волу саг бакъволу АллахӀ Дала АллахӀ Дала диканах веккхина саг ву шуна иза аьлла цо. Диканах веккхина саг ву шуна иза аьлла. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала шен диканах ма дохийла кхой. Амин, я Рабб. Пайхамар хьадис, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, хӀара зачитать дала лаьара суна шен маттана царна ша ма-дарра. Бисмиллах. Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис ду хӀара, элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «رغم أنف», аьлла, кхузза аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана риваятехь кхузза аьлла ду. «رغم أنف، ثم رغم أنف، ثم رغم أنف», аьлла. Дакъаза волийла бохуш, доӀа ду кхин деш дерг. Дакъаза ваьлла боху ду-кх, яъни эшам хилла цунна. КӀелвисна иза, эшам хилла цунна. Ӏарбойн маттахь дословно перевод дичи, вай муха цхьа хотталгӀа веш санна, дехке ву-кх, йоӀаш ву-кх со хьуна хьалха волу. Эцу кепара боху перевод ю цунна дословно, вуьшта эшам хилла, кӀела а висна. «رجل ذكرت عنده فلم يصل علي». Шена гергахь со хьагӀ а вина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена гергахь со хьагӀ а вина, элча алийла, я пайхамар алийла, я Мухьаммад аьлла цӀарца, я Абул-Къасим, муха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен гергахь хьагӀ а вина, шена салават ца диллина волуш волу таг. «ورغم أنف رجل دخل عليه». И мархи бутт юха тӀера дӀабахана волуш волу таг, и дӀабахале хьалха АллахӀ Дала шена геч ца деш. «ورغم أنف رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخلاه الجنة». Иштта эшаме а хилла, кӀела а висна, шайн да-нана, цара шиннах шиъ а аьлла ду хӀокху хьадисехь, АллахӀ Дала Къуръан чохь я цара шиннах цхьаъ аьлла а далийна, шен да-нана доккха хиларе, къандаларе кхача а кхаьчча, эцу шен дас-нанас ялсамане ца вигина волуш волу таг а бохург ду, цу шен дена а, нанна а дика а хилла, посредством этого благочестия и снисходительности к своим родителям ялсамане шена ца яьккхина йолуш волу таг а. Ткъа вай хӀинца меттехь вайн хьадисах лууш дерг а, Рамадан бутт а беана, юха и тӀера дӀабахана волуш волу таг а, и дӀабахале я шен къиношна геч ца дина волу. И бохург пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь билгалдоккху: «من صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Кхаба ма-дезара марханаш кхаьбна, буьйсанаш денйина волуш волу таг, дийнахь марха кхабарца Ӏибадат деш, буьйсанна ламазаш дарца, буьйса денъярца, я кхидолуш долу, баш-баш долуш долу Ӏибадаташца, буьйса денъярца Ӏибадат дина волуш волу таг, мархи баттахь и ши Ӏибадат лардина волуш волу таг, цунна хьалха дӀадахана долуш къиношна АллахӀ Дала гечдийр ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йинчу агӀор ю. Ткъа и мархи бутт а беана, и ши Ӏибадат лар ца дина волуш волу тагана, цунна къинош гечдийр дац боху маьӀна ду иза. И ду пайхамар кхузахь бохуш дерг. Эшам хилла, кӀела а висна, Рамадан бутт шена тӀе а беана, и юха шена тӀера дӀабаханарг шен къиношна геч ца деш аьлла. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Джабир ибн Самурат бохуш волу сахьабичо дуьйцу: «أن النبي صلى الله عليه وسلم قال», элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «أتاني جبريل فقال: يا محمد». Ша волчу Жабраил малайк деара цо шена, ала элира: «من أدرك أحد والديه فمات فدخل النار فأبعده الله». Шен да-нана, шиъ шен да-нана, уьш шиъ застаттина, цара шена тӀе а кхиъна, юха ша вала а велла, жоьжахати чу ваханарг АллахӀ Дала гена воккхийла иза, яъни шен къинхетамах. «قل آمين». «Амин ала, хӀай Мухьаммад», элира шега Жабраил малайко. «فقلت آمين», ша «Амин» элира. ТӀаккха боху, Жабраило элира шега: «يا محمد، من أدرك شهر رمضان فمات فلم يغفر له فأدخل النار، أو فأدخل النار فأبعده الله، فأبعده الله». Мархи бутт шена тӀе а беана, юха и мархи бутт тӀе беанча вала а велла, шена Дала къиношна геч ца деш, жоьжахати чу вахана волуш волу таг АллахӀ Дала гена воккхийла иза. Шега амин ала элира цо, ша амин элира. Юха Жабраил малайко элира боху кхоалгӀа, шена гергахь хьо хьагӀ а вина, хьуна салават ца диллина волуш волу таг, иза АллахӀ Дала гена воккхийла шех, амин алалахь, я Мухьаммад, аьлчи, ша амин элира цунна. Ткъа цундела хӀара тӀееана йолуш хӀара хан, хӀара еза хан ю, хӀара сийлахь йолуш йолу зама а ю. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, иштта кхерамаш туьйсуш дуьйцуш хьадисаш хилча, оха мархий баттахь само ян еза-кх, ца жиммал а хьекъал долуш волчу стага. Само ян еза, марха кхабарца а, буьйса денъярца а, тӀаккха и марха кхабар къаьсттина Абу Халица вайна хьан дуьйцуш ма-хиллара, оха марха бутт дӀаболабеш дина дахьа, хӀара юучу хӀуманна хай, молчу хай, юхкхечу бутт бацара. Я юучу хӀуманна ойла йо бутт а бацара, марха муха лоцур дара те, марха муха достур дара те бохуш. Цу хӀуманна ойла йо бутт а бацара. ХӀара бутт АллахӀ реза муха вийр вара те, я шена хӀара бутт бахьана долуш АллахӀ Дала ша даржангахь са а муха воккхур вара те, шен къинош геч муха дийр дара те аьлла ойла йо бутт бу хӀара. ХӀара бутт тӀебан болабелча, сайгахь хуьлуш долу хьал, соьгахь хуьлуш долу хьал муха хуьлу хаьий шуна? АллахӀ Дала кху баттахь сайн тавфикъ ца даларна кхоьруш кхерам хуьлу-кх соьгахь, Делан дуьхьа хуьлу-кх. Аса сой аьлла деш къамел дацара, АллахӀ Дала суна тавфикъ ца делла, хӀара мархий бутт ас зехь бойуш, ас хӀара дӀабахийтарна кхоьруш кхерам хуьлу-кх соьгахь. Я хӀара тӀебеана гӀадван веза те, я и чохь ас цхьа эшам барна кхоьруш, цунна сагатдан деза те бохуш, и шина хьолан юкъахь хуьлу-кх. АллахӀ Дала хӀара мархий бутт леринчарах дойла вай, кханалерчу къематдийнахьа Райян олуш йолу ялсамани чу гӀулуни АллахӀ Дала ялсамани чу догӀуьйтур долчарах а дойла вай. Амин. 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 АллахӀ реза хуьлда, баракаллаху фик. Вай хезаш дарий те хьайна хотя бы? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. من أين أنت يا شيخ؟ من الشيشان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. В начале Рамадана может ли быть Лейлатул Кадр боху? Не может быть, Аллаху аълам. Не может быть. Вайн дуьйцуш долу хӀуманца Лейлатул Кадр тӀаьхьара 10 буьйсан чохь ю, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «إنها في العشر الأواخر» аьлла. Билггал далил ду цу хьокъехь деана. Иза тӀаьххьара цо ас хьоьга хьалха ма-аллара, дуьххьара, цкъа дуьххьара, и последний 20 дилар вашала цо. Цо тӀехь Делан Элчано, Дала билгал дина цунна, и иза тӀаьххьара 10 буьйсан чохь. Даже и буьйса юй, и буьйса билгал йина хилла ю шуна, кстати. И буьйса билгал йина хилла ю шуна. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. АллахӀ Дала вахью вахьадорсина, и хаам бан ара волчу хенахь межиг чохь цхьа шинне дов даьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цу шиннега аьлла-кх, сийлахьчу АллахӀ Дала билгал динера шена муьлха буьйса ю. И шушне юкъахь кхузахь дов даьлла, питана даьлла, «فإني أنسيتها», аьлла-кх цо. Дала дицдалийти шена иза муьлха буьйса ю аьлла. То есть Дала дӀа а эцна шегара иза аьлла. ТӀаккха иза муха олу цунах ала. АллахӀа цхьа хьикмат ду-кх иза. Цунна адамашна юкъахь бохамо мел зеда йиш ю гуш ду-кх вайна. ТӀаккха цул тӀаьхьа уже Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал дина, иза тӀаьххьара 10 буьйсан чохь лаха, оцу 10 буьйсан юкъахь нечётный буьйсанашкахь лаха аьлла а ду, тӀаккха нечётный буьйсанашка юкъахь 27-гӀа буьйса ларъе аьлла а ду Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела иза иштта билгал дина ду иза. Цундела начале Рамадана хуьлуш яц Лайлатул Къадр. Валлаху аълам. Можно ли продавать лего в виде Каабы? Суна гинера и тахана иза группи чу. Валла, иза, бакъдерг аьлча, иза Каабах игрушкера хир ду иза. ТӀаккха цу тӀе бераш, масалан, маьртон юхор ю иза, масалан. ТӀаккха цхьа ца лерам хилар кхерам бу-кх цигахь игрушка елехь а, иштта долу хӀуманашха ловзара, цунах ловзар дан, иза атта дан берашна, масалан, мегар ду аьлла ца хета суна, Аллаху аълам. Сан талла деза-кх иза. Но КаӀбаха игрушка йина, игрушка хиларам ша дара или дӀахӀоттера цхьа сувенир ярам ша дара иза. Иза ма яц цхьа сийсаз хуьлуш. А меттехьа бераш ловзош ю иза, тӀаккха ах юхайо иза, строить йо иза, разрушать йо иза, тӀе майра туху цунна, тӀаккха цундела и лаьттахь лелайо иза. То есть цхьа ца лерам санна хир ду-кх иза. Даже цхьаболу Ӏеламнаха, даже кузан тӀехьа и КаӀба хилар мага ма ца дой, цу тӀе когаш бетта, дӀавоьду, хьаво, масалан. То есть сурт хуьлу-кх цхьадолу ламазан кузанаш тӀехь, масалан, КаӀбе. И хӀуманаш лардан дезаш ду, уьш муха дийча, валлаху аӀлам. Марха даьстича суьйранна лийриг мелча мархе бутт кхочуш хир буй сан баха? Тиша хьалам ду хьоьгахь дага. Битан уьш, нуха цхьа жима садаккха битан оха чуьра берш. Садаккха бича бац кху фатва вайшин доттагӀча. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Со видео ма яц летеди, со видео. Яц сан видео, яц сан. Аудио, аудио. Вай ламаз тӀевезан деш хилча, иштта хана а ца хилла, ас тӀевезан ламаз деш хилча. Дац дан йиш йолуш дуй? Хьо мусафир вацахь, яц ахи, хьо тӀеозаш, просто хьо цӀахь волуша, цхьа хан ца хилла, я цхьа хьашт хилла, а ламаз тӀеозош хилча, дац дан йиш яц дера. Дац дара сафаран бен дац. ТӀеозадар уже хьашт долчу хенахь а дан йиш йолуш ду. Хьашт долчу хенахь а дан йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. Кхин цхьа хаттар лур дара ас хӀинца. ДӀаваханчу цхьа эрча хаттар делира клирикала. Я вай хьадис доккху, мелча. КӀаркӀах лаьцна. Мелча иштта 40 дней Ӏамал де йоьдуш яц, ламаз де йоьдуш яц, къобал хуьлуш яц. Цу юкъа йолу жо ю йохуш. Ю дера, ю дера. Массо жо ю, иштта котал бохуш йолу ма ю. Да, хьукм цхьаъ ду церан. Хьукм цхьаъ ду динехьа, жов тухуш, муьлхха жов тухуш йолу хӀума юй, Ӏумар ибн Хаттабигара деана хьадис чохь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, олу, иза муьлхха корта бахош йолу хӀума къаьркъа ду аьлла. Муьлхха корта бахош йолу хӀума къаьркъа ду аьлла. ТӀаккха иза цу юкъе наркотик цу юкъе йогӀу, таблетка цу юкъе йогӀу, любой корта дӀахьош йолу хӀума цу юкъе йогӀуш ю. ТӀаккха хьукма а цхьаъ ду церан. ТӀаккха цунна шарӀанехьа цунна гӀуда а цхьаъ ду цунна. ТӀаккха оцу хьадис кӀела уьш мел берш цхьатера бохуш бу уьш. Валлаху аӀлам. Ва алейкум салам. Къуръанаш дац, уьш жайнеш ду тӀеярлаш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум салам. Лишний хӀуманаш-м яздора цара, уьш язам хама хаван. Просто иштта цхьа элементарно хӀуманаш-м дита мегар дона, да, да. А блокировать да, дог да, дӀавур мо да, яккха дӀавур цо. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, хӀара цомгуш стаг вац, масала, шен марха тӀера долуш волу. Шен по состоянию здоровья. Цуьнан кафарат мел бу барам? ХӀора мархан тӀера. Цигахь мудд ю-кх Ӏелимаш наха хьехош, ахи, мудд боху, буй боху ду-кх иштта, шин буй чохь йолуш йолу, ялта ду иза, порция ю-кх иза. Порция ю-кх иза. 700 грамм хуьлу иза, то есть весом дийца волу, 700 грамм хуьлу иза. Вуьшта шин буй юкъахь иза хьалаьцча муха хир дара, цхьа порция, цхьа тарелка хиллал, цхьа хайдар хиллал. Иштта хӀун олу цунах, ала, оццул йоӀам ю-кх иза, саг вузал йоӀам ю-кх иза, доцийша. Марха. Цхьа саг вузал, да. Мархан, цхьана мархан тӀера. Да, цхьана мархан тӀера, цхьа саг вузал йоӀам ло-кх. Тахтан вай цӀахь иза муха дара, муха лелачу гӀоли хьадар сан. Масала, цхьана стагана 300 грамм жий тоам бу аьлла хетий хьуна, цӀахь дууш хилча иза? Жижиги? ХӀа, масала, бахьана, 300 грамм жижиг ду цхьана стагана. Тоам хетий хьуна, юкъа йогӀу и? Юкъа йогӀу иза, вузалца хилчхьана. Масалан, иза 300 грамм жижиг ду, и цуьнан царна дуга а ду, масалан. Хетий хьуна? А порция ю хӀинца, полноценная порция хуьлу. Жижиг цигахь ца хилча а даже, просто дуга лой а. Просто къаьркъа а дина, дуга ло-кх ахь, масалан, цхьа тарелка. Иза кхачам хуьлуш ду цунах. А цу тӀе ахь жижиг дуьллахь, котам юьллахь, иза хьан аьттоне хьаьжжина ду. Кхетий хьо? Иза хьуна хьайн кхачаме хьаьжжина ду-кх. Иза тахана ахь нах чукхойкхучу хенахь, цӀенна дуга ма ца дуьллу вай шуна хьалха вахь. Цу тӀе жижиг кусок юьллу вайшимма, котам юьллу вайшимма. Цундела хьан аьттоне хьаьжжина са гузор ду-кх иза, дуй. Валлаху аӀлам. Аьттонца дӀадерзош, цхьана стагана, цхьана мархана тӀе цхьа стаг вузо каффарат. Вузо. Амин, айяка, баракаллаху. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайд-Ӏали, Дела салам хилла пайхамарна шариӀат теш дуй, иза ши чохь деш хилла боху. Хазнера суна иза. Муха хилла иза шо даш, маьждигехь ца деш? ХӀаъ, маьждигехь цо аслангахь деш хилла дац иза. Цо шен кӀетӀахь деш хилла иза. Цунна маьждиг чохь, Делан Элчан цӀенош маьждигах дӀагӀуьртина ма хилли, цунна кӀетӀа ца маьждигах дӀагӀуьртина хилла. ТӀаккха и шен чоьхьа, шен керта чоьхьа агӀор волуш, шен ламаз деш волуш, ган а гина, сахьабичо ган а гина, цунна тӀаьхьагӀуьттина цхьаъ, шиъ, юха шолгӀачу дийнахь кхоъ, виъ, 10, юха кхоалгӀачу дийнахь кхин а дукхах, и жамаӀат вовшахкхеттакх цунна, иза ша нах вовшахтохарш хилла а вац иза. Шен тахӀажжуд ламаз деш хилла иза буьйсанна дуй, мархи баттахь. ТӀаккха и нах вовшах беттабала ма ву, болабеллехь Делан Элча чу вахана. То есть диъалгӀачу дийнахь чу вахана иза. Ша кхеравелла иза, иза фарз дина тӀедожар кхеравелла иза, шен умматах къинхетам бина чу вахана-кх иза. Ткъа цул тӀаьхьа дуьйна Делан Элчано кхин дина а дац иза. То есть иза кхоъ дина цо, цул тӀаьхьа ша иштта шуна фарз хилар кхеравелла, Ӏадитара ша иза. ТӀаккха, но и терхьа долче дӀа ца даьлла-кх иза, суннат долче дӀа ца даьлла иза. Цундела цхьаболчара ша аслунгахьа ша дар ду иза олу цхьаболчара. ТӀаккха амма Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано и ша шу кхера а велла, шуна фарз дар кхера а велла, ша иза дитан дера, ткъа Ӏумарс юха ден дина-кх иза. Ӏумарс ден дина иза, маьждиг чохь нах цхьана имам тӀаьхьагӀиттабина, иза и суннат ден дина-кх цо Делан Элчано, цхьа шен Ӏалашонца царна сацадина хилла долу. Ткъа цундела, да, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа иза кхин фарз хуьлийла ма дац, иза цундела, иштта цу хенахь дуьйна дахьа, хьан сецца хьан деана ду иза. Халифи Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, халифс сацадина, ден дина суннат ду-кх иза, иштта олу цунах Ӏелимнаха. Цундела иза хьоле хьаьжжина хир ду-кх, иза чохь дар гӀоле ду я маьждигехь дар гӀоле ду. То есть хьуна жамаӀатехь дича пайда а хуьлахь, хьехам а хуьлахь, вежарий гар а хуьлахь, тӀаккха цигахь йоккхучул хан дукха хан яц, масалан, и терхьа цхьана сахьтехь дан а дина чу а вахана, хьайна лаахь 2 сахьтехь, 10 сахьтехь ламаз дан йиш йолуш ма вуй хьо. Ткъа цундела иза Ӏелимнаха гӀолехь ду олу-кх иза, жамаӀатехь дар хуьлу иза, маьждигехь дар хуьлу иза, вежарий гар хуьлу, марзо хуьлу, массо а тайпа пайда хуьлу-кх цунах дуй. Ткъа и ша и Рамадан къастош дерг а ма дуй и терхьа. ХӀинца муха олу цхьа, терхьа дан меттиг хилча, дика дан терхьа дан меттиг хилча, и мархи баттахь цхьа ша тайпа дӀабаханаш санна хета кхунна. И ца хилча цхьа муха олу цунах, цхьа синтем я цхьа сингаттам хуьлу кхунна. И меттиг ца хилча, масалан, оцу мархи баттахь. Цундела иза, муха дича, аьтто балехьа, дан меттиг елехьа, жамаӀатехь дан а деш, цул тӀаьхьа шен чохь къахьегар гӀоле ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алайкум. Ваша, хаттар дара сан. И мархи баттахь шадолу шайтӀанаш дуй дӀадехкина? Цхьа хьадис риваятехь деана иза марадату шаятӀин аьлла. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуьйцучу хенахьа, масайт хьадис ду цу хьокъехь деана, цхьана риваятехьа, марадату шаятӀин, цхьа даккхий шайтӀанаш дуй, уьш ду аьлла дӀадоьркуш дерш. ТӀаккха вуьшта, муха олу цунах, цхьа васвас еш долу, я хьоьца лелаш долу къарин дуй, хьан дегӀаца лелаш долу къарин. Хьуна вуьдиг де олуш долу. Иза цу юкъе догӀуш дац олу Ӏелимнаха. Вуьшта, в общем, дуьнен тӀехь лелаш долу шайтӀанаш, тӀаккха даккхий шайтӀанаш, цхьа даккхий зенаш деш долу шайтӀанаш, уьш дӀадоьркуш ду олу. Валлаху аӀлам. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ламазан хенаш приложенеш, уьш тайп-тайпана хан гойту цара, масала, эцу хьолехь хӀун дича бакъахьа хир дара. Делахь, кхин цхьанне цига азан хуьлуш дац шу, дац шу долчохь? ЦӀера араваьлла хьал дуьйцу аса, эцу азан дац, цӀахь хьан дара. Не, не, хьо волчу шахьрехь боху аса, хьо волчу шахьрехь. Азан деш дац, дац? Дац, дац, ага. Ну, иштта меттехьа, не знаю, цхьа любой, муьлхха приложение тӀетевжина, дан йиш йолуш ду-кх царах, цхьа харжа. Муьлхха харжа еза аьлча ца хаьа суна, дукха ерш цхьатерра гойтуш ма хуьлу, иштта плюс-минус миноташ хуьлу цигахь разница. И разница хӀун ю цигахь, И ламаз подсчитывать деш йолу низамаш дац, уьш тайп-тайпана хуьлу программаш чохь. Цунна цхьайолчу меттехь Меккан тӀетовш хуьлу, цхьайолчу Исна тӀетовш хуьлу. Цхьа разный фирманаш ю-кх, масала, ламаз хенаш подсчитывать деш. ТӀаккха тӀетовжара тайп-тайпана хилар терра, программи чохь цхьацца миноташ иштта разница хуьлу цигахь. Ну, йоккха разница-м ца хуьлу цигахь, валлаху аӀлам. Дела реза хуьлда. Алла реза хуьлда, ахи, баракаллаху фик. Я пишу его отдельно, тамам. Бисмилла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Шу хеш дац ба. Иза дика хьалха язйина яц. А, яц хӀинца вукхун йолчу. Телефона. Та вукху Telegram долчу ваьлча ца хезна. Йоду тӀе, да. Цу шинна разница ю, пачхьалкхаш разница ю шин Telegram? Ю, ю, пачхьалкхаш разница. Да, иза хӀума мегаш ду, скорее всего, цхьа пачхьалкхашка блокировать билбела ши эфирш. Хьагуш долу сурта. Турецкий номераш тӀехь йолуш, ма сайтам аьлла соьга, хеш яц аьлла. Зудчун коьртахь малайк ца хилча, ой, зудчун коьртахь йовлакх ца хилча, малайк чур доду боху бакъ дуй бах. Я хӀусам цу чу ца догӀу боху. Бакъ дац, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Иза цхьадолу хӀуманаш, вай цхьа Ӏункарне хуьлу-кх вай уьш. Чохь йовлакх лело дезаш ю, получается, зуда арахь лело дезаш яц. Ара йолчу хенахь хӀума ларво езаш яц, малайкаш Ӏадуьтуш ю иза, а чохь йовлакх лело дезаш. ТӀаккха дена хьалха йовлакх ца лелийча товш дац, масала. Арахьа ерзина яьлла, меш Ӏахеза дӀаяхар проблема яц. Иштта цхьадолу хӀуманаш хуьлу-кх вай цхьа тамашийна. Цундела ша и зуда муххале, зуда чохь йолчу хенахьа, шен малов йовлакх доцуш, шен паргӀат чохь лело йиш йолуш ю. То есть цунна вашан ден, цӀийнан ден хьалха, то есть масег, пхьарс берг, иза ларво езаш яц иза. И ара йолчу хенахь ю иза ларъяла езаш. Ара йолчу хенахь ю иза шайтӀано шен пачхьалкхе, шен куьйга кӀел лоцуш. Иза ара йолчу хенахь марша вогӀийла хьо олий дуй. ТӀаккха иза ара йолчу хенахь ю ларъяла езаш. Амма чохь йолчу хенахьа, шена лаьа йовлакх леладо цо, шена ца лаьа ца леладо цо. Малайкаш чу догӀур дуй, даций аьлла, йовлакх царний связано цхьа а ма дац чохь бух болуш. Валлаху аӀлам. Мавакъит олуш йолу приложение ю боху цо хьуна уллера, гӀалара, маьждигашка чуьра хенаш гойту хьуна боху. Мавакъит олуш программа ю боху. Аса Муслим Про аьлла лелаю, цу чохьа разный низамаш выбирать далаш удобно ю-кх иза. Чо рекламаш ма хуьлу цу чохь, единственное. Про версия ца яьча. Иногда я по ошибке удаляю вопрос. Бан дукха чур ваьлла. Разогнаться один. Ассаламу алейкум. Стараюсь читать суру Мульк каждый день обязательно. Или можно читать в течение дня, вы можете рассказать про достоинство этой суры? Насчёт него есть хадис, где пророк, алейхиссалату вассалам, упомянул его предпочтение, но это чтение, оно, по-моему, в этом хадисе упоминается ночью. Ночью, чтение ночью. И как бы можно его читать, или, ну, является сунной её читать. И пришло так, что она предостерегает или же охраняет от наказания могилы. И поэтому, если читаешь, лучше читать ночью. То есть можно на выстаивании читать её, чтобы, то есть, каждый вечер у тебя как бы был низам, да, с её чтением. Так, но обязательно ли её читать? Не обязательно. Это является сунной. Это является сунной, валлаху а'лам. Ӏийд ламаз ца дича марха къобал хир дуй? Ӏийд ламаз ца дича марха къобал хир ду хьуна. Ӏийд ламаз цхьаболчара ваджиб ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла. ТӀаккха, но иза марха къобал хир дац аьлла хӀума дац цу хьокъехь деана, валлаху а'лам. Турции можно после фаджра азан делать сухур боху. Ну, здесь азан сейчас 5:52, чуть рано делают. Там 10-15 минут, я считаю, что есть там после вот первого азана, валлаху алям. Алла мичара ваьлла бохуш, ойланаш, оьхучо хӀун дан деза боху. Иза Деле ша ларвар деха деза цо. ИстиӀазат е еза цо. Деле ша вон ойланах ларвар деха деза. Ткъа иштта Делан Элчан сахьабичо иштта аьлла-кх, шена иштта ойла хуьлу аьлла. Алла хьакхуьллина аьлла, ойла йогӀу шена аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, истиӀазат е аьлла-кх цаьрга. ИстиӀазат е, шайтӀанаха, шайтӀан вонаха ларвеш верг Алла ву. ТӀаккха и ойланаш юхатухуш верг Алла ву. Цундела и ойла еача, Деле ларвар деха деза, ламаз эца деза. Как вы относитесь к христианам? Относимся как к христианам, а что мы должны были делать к ним? Относимся как к иноверцам. Доккха хаттар, суна гам ца гира, цига мичахь дара те да. Мичахь дара Сафат. Салам не всегда мешается. Кхин лакхахь гуш-м дац, цхьа доккха хаттар кхузахь. Удалить дина меш чу цхьа хаттар. Гергарчун межций цамгарш хуьлу, уьш бахьанехь и межий, мешший юх-юха дӀайохуьйту цуьнга. И муха положение хуьлу техьа боху? Ну, иза цамгар долуш дӀайохуш елахь, иза цунна бехк ма бац иза, муха дийцча. Бехк бац цунна, масалан, цунна дӀаяха езаш елахь, масалан, цхьа цамгар долуш. Да, я цу, я, масалан, чӀурца цамгар долуш, масалан, я маж бухахь, я мас бухахь. ДӀаяккха езаш цхьа хьал делахь, цунна лоьраш билгалдина, иштта меттехь мегар ду иза. Ша ослангахь мегаш дац, валлаху аӀлам. Насчёт, можете повторить ответ, бо только зашёл, бо. Ну, я считаю, что нельзя этими игрушками играться или же покупать эти игрушки, потому что они, как бы не было, в этом есть какое-то принижение, да? То есть этой игрушкой дети будут играться, разрушать, строить, пинать и так далее. Поэтому, Аллаху аӀлам, надо остерегаться таких игрушек. Наверное, такие игрушки как специально могут эти враги делать, валлаху аӀлам. آمين وإياك، بارك الله فيك، أخي. مواقيت лучше по мне, боху цо, более схож со временем в мечетях. Ну вот, мавакъитом тогда можно пользоваться. Ассаламу алайкум. Сан хаттар луш ван, сан ша хаттар дара иштта. Со маьждиге ван, тӀаьхьа дӀаваханчу хенахь, уьш пхьуьйра ламаз дина а хилла, ша тӀаьхьа деш бу, сан дан дезаш пхьуьйра ламаз ду, ас пхьуьйра ламаз дина, айса отдельно, юха тӀаккха де ас дара. Иштта меттехь муха дан деза ас? Хьо царна тӀе гӀотта веза-кх сразу, ахи. Если уьш терахь деш бу, хьо пхьуьйра ламаз дан дезаш ву, цаьрца тӀе гӀутта хьо хьайн пхьуьйра ламаз дан дой. ТӀаккха цара шайн салам лур ду, хьала гӀеттина, ахь хьайн тӀе дийр ду, ракаӀаташ тӀе дийр ду. Масала, хьайн ши ракаӀат тӀе дийр ду ахь. Валлаху аӀлам. Так, вот я тахана тоам бийр бу, иншааллах, тӀаккха. Портится ли омовение, если подмыть ребёнка? Нет, не портится. Яц хьуна вай Умма Лайф, хӀун ю ца хаьа суна, бакъдерг аьлча. Цу чохь канал яц. ТӀаккха тӀаьхьа вай, иншаллахӀ, дӀадерзор ю эфир тахана лор. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ӏийд ламаз дома можно делать, бо. Ӏийд ламаз дома не делают. Ӏийд ламаз жамаӀат ламаз ма ду. Ӏийд ламаз жамаӀат ламаз ду. Ткъа цундела иза жамаӀатехь дан дезаш ду маьждигехь. Маьждигехь деш ду, маьждигехь аьлча, маьждиг хьалха деш ду-кх иза, по сунне. ТӀаккха жамаӀат ламаз ду иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха тӀаьхьа вай эфир, иншаллахӀ, дӀаерзор ю. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا. Кхана, иншаллахӀ, суьйранна хьалатор ю вай.